Avètz eth grand-pair que s'aperava Abel de Cove, qu'èra eth ainat d'ua familha de cinc dròlles, e sa pair qu'èra joen, qu'avia 40 ans a l'epòca, quand eth grand-pair avè 18 ans, e aqueth arrèr-grand-pair qu'èra un pecit dificile de caractèr, s'entenian cap. E un dia, eth grand-pair que prenguec era museta, que prenguec quate sòus de sa mair e que se n'anèc a Bordèus. A Bordèus que cerquèc un batèu, cap de batèu. Quauqu'un que'u didec: «Vè-te'n veir a Nantes o Saint-Nazaire», que i anèc, cap de batèu. Alavetz que se n'anèc mès amont, ath Havre, e ath Havre, cap de batèu tanpòc, que demorèc, es sòuses que honian. E a cap d'un moment, qu'auec ua oportunitat, un batèu que partia de cap ara Argentina, Buenos Aires. Que'u prenguec, mès com n'auia cap 15 sòus entà pagar era plaça, que s'embauchèc coma bolangèr e que hec pan tota era trauessada, 28 dias. Qu'arribèren aquiu, n'avia un copain que s'èra hèt dessús eth batèu, que devarèren era passerèla, que posèren eth sac, que s'aguaitèren atau, que dideren: «E ara qué hèm?» Que viren ua espècia de cafè, de restaurant, sai cap ce qu'èra, ua tavèrna, meilèu, qu'anèren veir eth tipe que li balhèc a béuer, a minjar, damb es darrèri sòuses qu'aueren, e après que demandèren enà dromir. E eth òme qu'èra un pecit mesidós. Totun que li deishèc dromir ena granja, un pecit de palha, que dromiren aquiu. E après, sabi cap gran causa de mès, que se n'anèren, demorèren cap a Buenos Aires, que se n'anèren de cap a ua vila que s'apèra, a bòrd de Rio de la Plata, que s'apèra Saladillo. Uei qu'ei ua gròssa vila, d'aqueth temps qu'èra un vilatge, e que trebalhèc aquiu pendent un pecit mei de dus ans coma gaucho, que guardava eras vacas e qu'aprenec a servir deras bolas, eras bolas qu'ei ua espècia de còrda, e a cap que i a tres còrdas, tres bòlas, e es tipes que hèn atau, e qu'ahuan aqueras bòlas enas patas dei vedèths, entà atrapar-les, mercar-les, revetchèr, que sabi que non. E après, cada còp que demandavan: «Ai ganhat plan de sòuses?» «Oh, era America, parlan dera America, que i sò demorat mei de dus ans, n'ai cap jamei dromit ua net en un liet.» E alavetz que tornèc, mès qu'a tostemp dit: «Se non va èster era armada, que vòlen encara aquí delà.» E quand partic, qu'auia 18 ans e miei, que partic, que calculatz, en 92, a la fin de 92, 1892, e que tornatz eth 18 de maig 95, dus ans e miei que demoratz. E quand auec 20 ans, que devia passar eth Conselh de Revision, que didian en aqueth temps tirat sòrt, e no's presentèc. E l'annada d'après, qu'èra eth son torn de partir. En aqueth temps que partian en mes d'octobre de l'annada après es 20 ans. Donc, que devia partir en octobre 94. Se presentèc, pr'amor cap aquiu. Sa pair e sa mair que dideren as gendarmas que en America, se voletz, anatz-le cercar. E donc era armada que l'anèc cercar. E que se'n tornèc atau, sense pagar bilhet, que l'armada que paguèc eth bilhet, e qu'arribèc a Bordèus eth 18 de maig, e 19 qu'èra a Foish, en 59e d'infanteria, e